Иҫтәлеге өсөн. 26 сентябрь или 8 октябрҙә тыуылған Салауат Юлаев. Бисара 46 йәшендә вафат булған. Поэт-импровизатор булған.